problema ngayon ng sitwasyon, madam. Ha? Bawal din yung kalahati, madam. Yeah, Robinson's Place, Pangasinan. All right.